Martínez Munuera, que es un hombre muy preocupado por los córners. Manos, abre, quiero manos abiertas, Vallejo. Vallejo lo avisaba hasta con el balón en juego, y es que tenía a Vallejo y a Fulquier, vamos, totalmente fichados. Manos abiertas. No quiero un bloqueo, y ojo área, No quiero un codo ahí, No quiero codo, no quiero bloqueos, ojo con las manos abiertas. Es un árbitro muy preocupado por las cosas que pasan dentro del área. Bueno, más que me cuentas de este árbitro. Hubo una acción en la que Fulquier le metía la mano a Mendy. Pudo ser amarilla, pudo ser roja, fíjate. Los jugadores de Granada pensaban que iba a sacar amarilla a Mendy. Y le saca amarilla a Fulquier. O vais o se lleva la amarilla. O vais o uno se... No, lo digo. Os vais o uno se lleva la amarilla. Os vais o uno se lleva la amarilla. No quería protestas y les dice, os largáis de aquí o uno de vosotros se lleva la amarilla, ¿eh? Sigue escuchando. Sergio le protesta, pero es que al otro lado sigue habiendo jugadores del Granada. Se la lleva seguro. Vosotros decidís. Ya vosotros sabéis, si venís cuatro aquí, uno se va a ir con tarjeta amarilla. ¿Qué tipo de arbitraje es ese? Bueno, ahí está un poco. Y se caía un jugador, pues tardaban un poquito más. Y eso a Karim Benzema, al francés, comenzaba a desquiciarle. Fíjate cómo mira al árbitro, le dice otra vez. Ahora entran las asistencias, está perdiendo tiempo. Esto es lo que están haciendo. Van 0-0 aquí en el marcador y el Madrid no conseguía abrir el marcador. Unos encuentros que es el gol de su niño bonito, de Karim Benzema, que fíjate, otra vez en los últimos minutos conseguía marcar. ¿Y cuál es la reacción del entrenador? Ahí está. Mira qué carita de padre se le pone El regalo de Papá Noel. Zinedine Zidane cuando su niño bonito marca el gol, ¿eh? Y es que es una cara de auténtica felicidad, no lo puede esconder y no lo hace, de hecho. Es su jugador favorito y no pasa nada. ¿Hace bien? ¿Me puedes poner la sonrisa esa? ¿Me la puedes poner? Es que me encanta la sonrisa. Es la misma la cara de Manolo también. Es la misma sonrisa. Es la que se le pone a Manolo con los goles de la Nucía. Mira, cada gol de Benzema. Mira qué sonrisa. Tiene la misma que tiene Sique cuando los árbitros ayudan al Madrid. Mira, la misma.